King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Kaniti pung misa, anyawaran tamu ing grasya na ning kapibabatan at pamagpursigi, ban lalu tamung matapang makirap karing miyayaliwang kapagsubukan king bie. At ba tamung karapat-dapat mung masusi karing banal a misteryo, tanggapan tamu ngeni ing makasalanan tamu, at ipanalangin tamu king Ginu, king patawaran at pasiknangan na katamu. Itamu ngan pu. Aminan ku king Dios a mapamakalulu at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios king matas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king matas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, Ginu, at sasamban da ka, pasalamatan da ka. Uli ning maula mung ligaya. Ligaya king Dios king matas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king matas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, keka la mikakametung a kaisipan ding sablang talasuyu mu, pagkalub mu sana king ding sablang anak mu, nu la pa man karin, luguran da la ring kautusan mu, at pagimputan da ing pengaku mu. Ban kanita, agyang busal ning pamibayu ning sabla keti king yatu, ring pusu ra manatili la pa murin makatingid king tune kanuanan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Daratang ku ban tipunan ku la ring tau karing sablang bansang miyaliwa a manung sisuan. Potang ikwa ku na lang apitipun, tangalan da ing ligaya ku, dinan ku lang metung a uwaga. Ding mapilan karing mengatagan dang memalen, parala ku la karing bansa, at karing mangarayung kapuluan, a e pa bitasang mekabalita tungkul kanaku, at e pa menakit king kamalan ku at upaya. Karin Tarsis, Put, Lud, Mesef, Ros, Tubal, at Havan. Karing bansang deti, ipanaral da ing kamalan at upaya ku. Bilang metung a ayin king Ginu, ituki ra lang muli ding sabla yung kalahi, manibat karing bansang deti. Ituki ra la king banal kung bunduk karin Jerusalem, pakasake karing kabayu, karwahe, langkayan, mulo, kamelyo, nganang magsalita ning Ginu. Nung makananu rang darala ring Israelita king templo ning Ginu, ing ayin a kakanan a pakalulan karing malinis a kasangkapan. Ding aliwa karela, gawan ku lang pari at Levitas, nganang magsalita ning Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Munta kayu king mabilug a yatu, munta kayu, at ipanaral ing masanting a balita, munta kayu. Ikanta taya pu. Munta kayu king mabilug a yatu, munta kayu, at ipanaral ing masanting a balita, munta kayu. Munta kayu king mabilug a yatu, munta kayu, at ipanaral ing masanting a balita, munta kayu. Ikayung sablang bansa, ing Ginu purian ye sa. Purian ye ikayung sablang tau keti king yatu. Munta kayu king mabilug a yatu, munta kayu, at ipanaral ing masanting a balita, munta kayu. Munta kayu king mabilug a yatu, munta kayu, at ipanaral ing masanting a balita, munta kayu. Uling maragul ing lugud na kekatamu ngan, at ing keyang katapatan manatili king kapilan man. Munta kayu king mabilug a yatu, munta kayu, at ipanaral ing masanting a balita, munta kayu. Munta kayu king mabilug a yatu, munta kayu, Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kapatad, akalingwan yu na wari itang amanung makasikan lub a papasyag ning Ginu kekayu antimong anak na? Anak ku, e mu gagawan alang ulaga, nung wari ating Ginu, itutulid na ing kamalian mu. E ka paisira lub nung sasabianan na ka. Uling ing Ginu, didisiplinahan na la ring sablang kaluguran na, at papalduan na la ring sablang kikilalanan nang anak na. Nanu mang kasakitan a daralanan yu, ibilang yung anting metung nang dake ning pangayanad yu king kaburian ning Dios. Uling ding kasakitan yu, pakilala ra king ing Dios, tuturing na kayung anting anak na. Atin waring anak a e na bitasang didisiplinahan ning tata na? Neng daralanan ing disiplina, ketang oras a ita, wa binang maplas at e pibuburian. Dapot kalabas na, iti mamungang matulid a pamibiebie at kapayapan para karetang medisiplina. Inya itas yu la ring gamat yung mangalambut, at tatagan yu la ring tud yung gagalgal, at isulung yu ing paglakad yu karing daklat a matulid. Ban kanita, ing bitis a mepile, e ya lubus mabalda, bagkus lakwas yang kumayap. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aku ing dalan, ing katutuan, at ing bie, ngana ning Ginu, alang malyaring miras king Ibpa, nung e mu king kapamilatan ku. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Sindu nang Jesus ing pamaglakbe na, tuturu ya karing balang balen at baryung daralanan nang papunta Jerusalem. Ating metung a kinutang keya, ngana, Ginu, ditak la mu ring taung miligtas? Pekibat nang Jesus, Pagkapilitan yung milub king makiput a pasbul. Sasabian ku kekayu, dakal la ring bisang lungub at e la milub. Kabud sera ne ning manibala king pibale-bale, mibata kayung makatalakad king lual at katuk na kong katuk. Sabian yu, Ginu, paluban yu kami. Ipakibat na kekayu, e ra ko balu penibatan. At sabian yu, Kesulu mu kaming mengan at meninum at tinuru ka karing balen mi. At sabian nang pasibayu kekayu, E ku balu nung nu ko tau, dumayu ko kanaku ikong sablang mangarok a dapat. Tumangis kayu at mitigis a ipan, kabud akit yung atilu king kayarian ning Dios di Abraham, Isaac, at Jacob, at ding sablang propeta, at iko naman mitabi kayu. At datang la ring taung ibat king aslagan at king albugan, king amianan at king mauli, at lukluk la king lamesa king kayarian ning Dios. Kanita, ring makatauli ngeni, miuna la, at ding makauna ngeni, mitauli la. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, good afternoon kekayu ngan. Sige pu, paki-greet ye pu ing kasiping yu, good afternoon, ne pu. Atin pung metung a kanta in the 1980s, I don't know if you know it, ikayung siguru pu reng kasing edad ku reng senior citizen, popularized by Rico J. Puno. Ing title na pu ning kanta, Kapalaran, ngana. Kanta ke pu sana oneng pota kamuanan na kung cha-cha at saka mga Basco. Basan ku niyan pu, ne pu, ngana, "Bakit ba ganyan ang buhay ng tao?" ngana. Meron mayaman, may api sa mundo. Kapalaran kung hanapin, di matagpuan, ngana. At kung minsa'y lumalapit nang di mo alam, ngana. Bakit kaya may ligaya at lumbay? Sa pag-ibig may bigo at may tagumpay. Di malaman, di maisip kung anong kapalaran. It talks about the reality king lipunan tamu. Tutu naman, ot makanyan, ating makwalta, pero dakal la ring kalulu. Ne pu. Dakal masaya, dakal mu naman malungkut. Siguru pu nung itamu ing kutnan, mas buri tamu itang maging kapalaran mu ing masalese, ne pu, ing masanting. Kasi, ala naman kekatamu ing bisang magkasakit king bie, ne pu. Agyan naman kanu reng kalulu, e ra buring kabilian da, e ra buring kalulu la. Ay, nya pin nganang Rico J, "Bakit ba ganyan? Bakit kaya?" ngana. Neng kai potang makanyan ing akakit tamu king bie, tatanggapan ta namu, we just tolerate it. Talagang makanyan rugu, katamu. Or some resigned. Nung nanu mang kabilian da king bie, ala na kung akarapat. Makanyan talaga ing kapalaran. Ing Ginu ngeni kana king ebanghelyo, atin kong agawa, ngana. Atin kong akarapat, ngana, pagsumikapan yu, pagkapilitan yung milub king makiput a pasbul. Magpursigi kayung lungub, agyang makiput ing pasbul. Wa pin naman ne pu. E ka pin naman salese bie nung e ka galo, e ka gawang paralan. Ne pu. E ka pin naman miyangat bie nung e ka gunyat. As they say, no pains, no gains, ne pu. Pero, neng kai agyang successful na ka king bie, agyang atin na kang disan king bie, daratang king pinandit, makiput ing pasbul. Magurung e ka milub, ne pu. Makitid ing dalan, maskup ya ing bie. Neng kai man maybug yang misara. Potang balamu tuki-tuki no reng kapagsubukan a daratang kekatamu. Potang kai e ta na balu nung makananung i-handle ing ayaliwang problema king bie. E ta la man buri pero daratang la. Ne pu. Ilang sangkan obat neng kai maralas, o maralas manga-stress tamu, mabibigu tamu, lulungkut tamu, tutua ka itsura. At pota rugung sobra kang mangabayatnan, mikakasakit ka pa, pati katawan. Literally, balamu lulub ka king busbus karayum. Jesus' encouraging word today is, "Strive hard." Magpursigi ka. Ngana wari, "Kaya mo yan. Kaya mo yan," ne pu. Laban lang. Balu yu pu, pota kasing akakit tamung makiput ya ing pasbul, balamu maging makiput ngan king bie, ne pu. Kikitid ka utak, neng kai. Maging unreasonable ka. Maging masungit ka. Saskup ka salu. Saingsing keni, saingsing karin. Tutu naman ing panamdaman mung kasakitan, ne pu. Diri ta kaya kakit. Nya ning kai agad kang yopali buntuk. Pati ing kayapan atyu kekatamu, maku-compromise. Mamurait na ku pa. Tutal, ditak lang makapansin. O kaya maglaram na ku pa. Magpalusut. And then we end up doing the easy way out. Ne pu? Mag-shortcut. Milalako kapibabatan. Dapot ing kutang, mebiasa ka. Minasensu ka, perhaps, bagya. Migtagumpe ka, pota saguli mu. Ing tutu mekitid ka utak. Ne pu? Meskup ka salu. Neng kai daratang pa ing penandit potang maskup ing bie, saglulu, ne pu? Makiunahan. Nya pin ating lamangan, ne pu? In words, kapit sa patalim. Ngana ning kadua tang pamamasa, ing sulat karing Hebreo, ngana, ing kasakitan a daralanan tamu king bie, paralan no ning Apung Ginu, ban disiplinan na katamu. Ding miyayaliwang kaligaligan a daralanan tamu king bie, paralan no ning Dios, ban itulid na katamu isip, disiplinan na katamu. E tamu man buring magkasakit. Dapot nung magsumikap ka, ngana ning kaduang pamamasa, kamtan mu ing kapayapan, at mekad mikakaliksyon ka, ngana. Mabibiasa ka nung magsumikap ka, nung biasa kang mibabata. Anya ngana ning Ginu, strive hard. Kaya mu yan. Laban lang. Pagkapilitan mung milub. Maskup ya, makitid ya, makiput ya, pero posible. Posible kang milub. Again, implicitly, the Lord is telling us, e ka sasawang magsakripisyu. Mabiasa kang mibabata, ikaba mu pa ing pasensya mu. O ini kaning kulang karing millennials ngeni, ne pu. At nung kakuyad kapibabatan, ing pamisip da ngeni, buri da resulta kagad. Instant success, one time, big time. E la bisang magkasakit, pamagaral ya, o king obra ya. Ing makalungkut neng kai ding aliwang pengari, kusintirul la. Istung inawad da, larga. Misasane la tuluy king luhu, laki sa layaw. Potang datang dagul la, layo la. Nya potang datangan no ning masakit, they back down easily. O e ra balu ing gawan da. Ikayu pung pengari, sana pu ituru yung magsakripisyu reng anak yu. Ituru yu karela ing gagawan yung pamagsakripisyu. Ikayung anak sana akakit yu kareng pengari yu ing kapibabatan da. Makanalung la makipagsapalaran magobra, ban kanita makapagaral kayu mu, ban kanita maging masanting ko bie. You learn from them. Listen to them. Makiramdam ko karela. Ngana ning mengutang king Ginu, "Ginu, ditak lang mirigtas." Ngana wari, "Magtagumpe ko, Ginu. Mipala ko. Nanung kapalaran ku?" Ngana wari. Pakibat na ning Ginu, "Pagkapilitan mung milub king makiput a pasbul. Magpursigi ka, dagdagan mu ing kapibabatan, magsumikap ka. Masakit, pero agyu mu." Those are encouraging words from Jesus, ne? Mabiasa kang magsakripisyu, lalu na potang masakit. E ka agad mag-give up. Ngara ya wari de pu, "Do your best and God will do the rest." Katataulian pu ngana ning kadua tang pamamasa, potang gagawan yu ing agyu yu, potang gagawan yu ing best yu, e yu kakalingwan, itas yu ring gamat yu, ngana. At pasiknangan yu ring tud yu. Buri nang sabian, mangadi kayu, manalig, at magtiwala king Apung Ginu. Nganang sinabi king Ebanghelyo, ding tauli, miuna la. Ding tauli, pwede lang maging mumuna. And we may never know, ing makipud a dalan, ya palang dalan papunta king bie alang angga. Amen. Talakad ta pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, nilalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal Espiritu, mibait kang Juan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu ban kalupa ning Dios, matula talang tanggapan ding sablang tau karing pusu tamu at pibale-bale. Nga tamung makibat, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia, ban kapilan man e tuknang mipapasyag king Ebanghelyo karing sablang balayan, lengguahi, at kultura, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king pamisan metung ding sablang Kristianu, ban e la manatiling makakulung kilub ding sarili rang katanggian at tradisyun, nune pabandian de ing metung at metung kang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang masisira lub, pauli ning kaplas ding kapagsubukan at sakit, ban e ro isara ding karelang pusu, nune mabiasa lang sumulung kapamilatan ding karelang kasakitan, anting tau at anting Kristianu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing komunidad tang Kristiana, ban misan metung tamu, ban alang manandaman anting metung a dayuan busal tamu, ban makabuklat tamu king metung at metung at karing sabla, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Dios, gawan mung makirake kami king lugud mung makabuklat karing sablang tau, at matula mi lang tanggapan king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon ikaligaya ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, king metung mung ain, i Jesus a misakripisyu king uli mi, kimtan ne minsan at para kapilan man ing metung a balayan a inampun mu. Malugud mu la sanang pagkalub ding kalam ning kametungan ampon kayapan king banal a kapulungan mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud at maganaka. Ampat king maragul a pakalulu mu, liguran meng tutu ing yatu, anggana king tinubud me kekami ing metung a talapangabus. Birian mu ing miwangis ya kekami king sablang bage, subali mu king kasalanan, ba mu pin akuang aluguran kekami itang sadya mu nang liguran king Anak mu, ngening king kapamintuan na keka, mangaintulid kaming pasibayu karing kalam mu, kalam a binatin mi king pamikasalang e pamamintu. Uli nita, O Ginu, pupurian da ka, kambe ding sablang anghel at banal ning banua, daralit kami at ngamin ngan pupuri. Mipnu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, Hosana king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, Hosana king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, Hosana king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, at ing meto lelangan matampa na kang purian, uling king kapamilatan ning Anak mu Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king banal a kapulungan mu, ban kanita manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun mi yampang ya king ikaligaya ning lagyu mu. Uli nita, O Ibpa, ipanigapu mi, palukub ampon pabanal mu la king Espiritu mu, reting ain daralan mi't daraun keka, ban magawa lang katawan at daya ning Anak mu Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape at dinuang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag ta ing misteryu ning kasalpantayanan. Cristo mebie ya, i Cristo mabie ya, at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailas ampon kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie, ing pamaitas na banua, layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me mipnung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan meng midaun king bie na. Pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Pagkalam mu sana, king ikaming mipasiknangan king katawan at daya ning Anak mu, imikatmuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu, muna kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, lalu-lalu na i Santiago, ding maligaya mung martir, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan ing kapayapan ampon kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan at lugud ing banal a kapulungan mu a kasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe ning talasuyu mu i Leo ika-14 ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispu mi, ding sablang obispo, pari, at diakono, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ding sablang taung pepayatbus mu king Anak mu. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Pakaluluan mu la mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematula at memunna keti king yatu, malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, manggaman king alang angga. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Kambe ning kapanaligan king Dios a malingap kekatamu king pinandit ning pamangailangan, manalangin tamu antimo nung makananu na katamung tiru ning Ginu tang Jesucristo. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Yampang tayang waga ning kapayapan king balang metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ya ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Salamat Mayap a bengi pu. Kapanyausan pu karing kapatad tamung kakasal. I Paul Lorenz E. Hernandez ning San Miguel, Betis, kakasal ya kang Nicolay Carla M. Naeg ning Sunset Valley Homes, Angeles City, Pampanga, keng September 19, 2025, ing kasal da keng Santo Domingo de Guzman Parish, king Batanes. I Jasper L. Rufino ning San Vicente, Apalit, Pampanga, kakasal ya kang Patricia Luis L. Bautista ning San Agustin, Betis, Guagua, Pampanga, keng September 6, 2025, ing kasal da king San Guillermo Parish, king Bacolor, Pampanga. Nung atin kayung balung kasangkanan ban e mitul iting ipayabut king kekatamung kura paroko o king opisina. Salamat pu. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, pagkalam mu kekami ing lubus a kapaldanan a bubunga ning pakalulu mu. Malugud mu kami sanang saupan king pamibie-bie mi, ban king sabla-sabla akua ra kang apamatulan ampon apaligayan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimu. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, king Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan.